Утюгнен сахасер информационный бирий кунюскита хартен керогот бирий Елизавета Васильева табун магнай кулгастык сүрүн сонунтан. Мантан антах бул көңүлүн электронный суртуренеге ылыкка сөп болууга. Меня хангаласка Джон Окко кирде илинеңерге аспытыйга кураннан от үнүтүн көрдүрүүтө орто. Быйыл ортан алыйдага бюджет сотугар уопсай 6 тыгынчаттан тахса местени тырдылар. Бүгүнгү тургунан республикага 5 оюр бахара турар. Ол курдук жаңыл хугар 3 нюрбага 2 бахар умайыр. Маныха жаңыга оны Ленскеге 2 отуму улардылар. Бахар сүрүн төрөтүнөн этин онна атын категориялы ақсирттен от көхүйте болар. Бутуунан экология министерствете ийтинирэш. Мантан антах бул көңүлүн электронный суртуренин ыйлыкка сөп болууга. Саябылыйыны e-yakutia.ru сударствонун уна муниципальный үңүнү оңорор порталга берерденер. Электронный очрат отоен сүрбөбөһүс күнүгер кээ 6 часка онлайн режиминен сагаланыга. Очракка суруттар бүтере жоңго көңүл берилээга онон мантан инне атын көрүң очрат жиңе согунан агыллар ден экология министерствада ийтинирэр. Сыл бастыкан аргар республика өрдінен 306-17 суол бұғыланы бәлетенмет. Ол түмігер сүрбе әтті кейе суырма суолламыт, онтон 410 кейе чайбет. Бұ қобдоқ көрдіруе аспыт сыллағар атчабыт тен статистика көрдірір. Маны сәрге, итерек тұруқтақ соппар бұруйттан тақсыбыт суол бұғыланын ақсана сүрбе бұрғынынан түспет. Бұ тұхынан прокуратура етіндірер. Суол бұғыланын ақсаны төхі дағы ятар. Прокуратура бұйгаға әлбәқ кейі барын болла. Ол күрдіқ суолға кәмігер сөпті өхіле ұтылы батаға административный документ толыруға сы халты бары оны теңеле хеттер суол бырабылатын кехи бары өрүтүн тиягар тердибеттере билинде сылаңгарын түмүгүнөн 2 тыгынчаттан такса сокууну кехи түбелтете таксыбыт. Меня хангаласка бирдилен чахана Джон Окко кирдилер илинеңер аспытыйга кураннан от үнүтүн көрдүрүүтө орто. Сихили келер сюжетка. Бүгүннерге төһөдө былытта күн жыл турдар ардак быысталан түһөр болан сорок сирдеринен кудухалар кураннан тураллар оттон өрдүк сирдерге аңкы үөскенрере билинде. Табурдук сирдер бит билигин бу бээбит кериен көрө боллакка кураннаннар от такыталох кыра оннотон ыхыылар бытын бу көрөхөжөбүт аны эрге. От үйнүйте улууска орто денсылыктыылар. Ала сирдер куран катан отчуттар үрәк сирдергере эренеллер. Колгуман әхлеген улуктоо Кузьман Васильев уолунан талак көрө денсирге Кытай тракторынан отогустура сыллалар. Үрәк баха сир буолан үйнү кухана суах. Бу баасырдаттан бу кийден бу муньяган дине сира жатаарбын кийдим. Былырын бутер икке турбутум аннара тер алта турбутум. Табыл бутер би балтара болорду. Болору бу маны кайтага эме иддияне кара. Онун колбанты балтара болот деген келерине. Аннара тебе би аты алас пар алас деп кенни бар ям биттегене. Маялоктоого Сардана Попова келгенинен сөбүлөһөн төрөбүт өскебит дойдутугар бырамага таксандар сөөхүү итиитинен жырктан мыттыра 2 сыла болбут. Бастан ута оголоокунагылан ипиттер билигин сөөхүлөрүн элбетен сайылыкка бары көһөн таксан окко хирери белемнен сылжаллар. Билигин в данное время бем 14-те беленим ото быйыл төт ынырынах онно төт туха билем бирдети тамыяктаакбыт баралар манна көһөрүн алдым. Быйылыкка аан бастыгырын такабына араңас Попохтар манан тохтоон каалбакка төрүт жерге сайыннаран тыя кахайствата министерствете билдербит агростропта программа тыяркыттан корогор мостагы элбетер буланнактар. Бу курдук эдер жон үлеттен чагайбакка тыя сиригер таксан кахайствуа теренен үле үөһүгер сылжаллар. Вячеслав Санников, Сага телевиннете, меңе хаңлас. Онтон бүлүү беле кулустарыгар соотох кыһыннары сайыннарын эхилиэннеганаан огуруу атаһын үүннерер кахайыстыба үөһээ бүлүү улуугар үлэтин сагалаан бастыкы үүнүнү комуйдулар. Предприниматель Роман Карякин бүлүү беле кулустарыгар бастыгынан төгөрүк сулустата огуруу атаһын үүннерер кахайыстыба арынары уанча сыллаагата толкуйдан кенники 2 сылга сир арендалаан олокко киллерин сагалаабыт. Хортоско ыстыбыт где то уанчагага открытый закрытый грунт жаңа огурсу ыстыбыт тыгынча күддүк тока квадратный метрага та онна тугу оннаго та где то 3 чөт гага
арас культуралар дьяккаха ванна холор арбуз, кирер, буклубника, вытен специально в Италии танака ставып пыт. Бастакы кыхыңы алтада биохоннак 300 квадратный метр еннек теплисе тутута тюмюктенен арар. Былаңа өсек кетеплисе үлага кирере күйтілдер. Тон материалы почти кәлі, бары табу білейін хитара хыджавыд, бу арайте бу аннын туон харамостатын утепление бұт қалла. Оны бу үләхеттер гадеммит харазу үргүчі де оңырды бұт. Манна холовыр үләхеттер олар оқтары. Бу ота бұруғынан оңырды бұт бігі қөпті бігі әрдеммит. Қастаймия проект бұтел бағата, қатуғынан тұп бұк кейден, оны оптимальны варианы. Все-таки бәбіт үппітінен тұтар болақ бұт. Ол ең оптимальны вариант бұруғынан бар яққа оннары ечігас болу. Уапсайы 14 үләхеттек ол егер 2 идетибет агрономнақ, экология өттінен барыта ұрас, бәйе оғыру тағын үйіндерер қағайсыва бүкіндерге бастық үйінен оқымыян үлі үгенегер сылжалылар. Сорттар бұ барыта бігіне гарантированы урожай берер сорттар. Бігіменні бі даны химическай гербициді тұтпаппыт. Бігіне барыта бұ агрономическай, то есть технологияны нәрі. Үлеместі тәбе ғатақсар, хоторо өсі бігігі бағана абыттен, хобуманны чугасты оғылағыра арылан үлелері болылар қолыбыра. Чинчер үлебәті тақсан кәліеті бәбіт қолыбыра бұ почбавыт қайдағы, туға тейбәті, туға ұратылағы, ден тоқты сүрдәғ, инникіләғ үлі бұ сағаламытыттан сүрдәғын өрді бүт. Бастықы қомур сарсыңғаттан нәхеленнеғанан атыға тақсыға. Евгения Барақып, Алексей Старастин, Сақат Әлебінеті, Юха Бүлі. Сахасыргер туймада нұруоттарик кердаларына олимпиадаға химия қайысқатыгар күтті араз дойдылардан түрден чоғым ғынна. Ол күрдігі олар бүгін химия тұргутығын брактика чағығар көн көрсөлілер. Сорудақтары сыллата МГУ Корея университетін ұстуджандары толқойдылар. Онтон түміктері сарсын істе қозып. Кайлақтары үйін науғачқы академетігірінің сүрбал тісті көлінетілер, маныға күттачылар, Ресей қораттарыттан, Румыниеттан, Казахстантан, Ирантан, онна Сингапурдан тие келелер. Джакускайга юрақа тұттарсы үгеннен тұрар байыл орта аналыдаға бюджет сотығыр опсая 6 тұғыншаттан тақса местені тұрдылар. Сихили Иван Яковлев материалғар көрін. Үйес айтан білеген аңғы технологияны бағылын бағылақ Ақсан Албир. Таатта қарбалағыттан сылжар Сары Литвинца васқолатын әтәңі түміктен Жокускайдағы сібәс онына энергетика колледжігір техникі дәтігір тұрттарса кәлбет. Әкебер выбор даватағам. Алғыбыра русский әрі тұттамыдым. Алғыбыра базы бар бүнбесіке, русский бүншіке. Компьютерге сәрін Оттан саға сіргер маңны кейдаға үйеретер күға собыз соғытық. Бұл Жокускайдағы Сибиасуына энергетика колледжі күйіскеріңе студионылықтақ. Оттан кейден бағалақ Ақсаны сылынақсын ортатынан түгінші күйіскедері тиер. Основном конкурс улахан IT-специальностерге программированияға ауылыр әлбәқті құмоны береллер. Онны уже білеген бір местеңі 5-6 кейі заявлениеттен ұлан құмен ұлырауды. Келер үйрақ жылығыр ортан алындағы бюджет сотығыр опция 6 тұғыншаттан тақса местені тұғырдылар. Мантан 3 тұғыншаттан тақса местеті 900 класс кәнді тұттарсачыларға мансерге 6 саңайдаға сүмердіқтірі. Саңа 6 дәләк бұд бұл, ол күрдік докер механизатор, лаборант, аналитик, информационный система обеспечения градостроительства. 6 аңа специалист набортынар бұл. Әбенеттеққа бұйыл үйраққа тұттар сачылар документларын сударыстығынай порталын әңгі тұттарар қықтанылар. Келі маңлық практиканы тәнеттен бары үйраққ қығаларғар келдерер сұрықтақтар. Саңа бұт сүрәміттен ұпсайынан бұйыл образовательный портал еду ей көтенің әбедуренар бұл документларын тұрықтырын сәп. Оқырдық 6 үйрақ тілтеді бұйылан ұқылығы. Мансерге отын үрбе 5 күніттен кейін тұтар қамғиял өтін сағылы. Маннолыстырға бар орта үйрақ қығалары документлары Жокускайға келін кооперация көліғігір тұту ұқтырам. Отын бітекте ақтымы қатыр жағын үрбе әз чығылаларғыр тақсығам. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевизинетте, Жокускай. Әдір сас әртшіме онына көқті құлі бүкіндерге студенлар тұтар әтір-әттірі арас қайысқанан үләне өрі тұталар. Қолыбыраты қағайыстыватын академиеттіттан сүз бейінші үтчат әтір-әттірге қол бас бұд. Кенлерден сұрақтыра өрінер корпустарын уапсай жерлерінер өменнен қырасқалан саңа өрақ жылығыр білімдейділер. Атыттар ғордайға кәбәйге мәңі ғаласқа тақсан бәуелектері тұпсараллар, социальный объекттар көлелілер күрі қаға тұталар. Маны тәңе сұрақтыр Россия тағы бөдің тұтулар ғызылжалар. Онтон үхісті үмә қақытты сұпыт
тыттар отайын сүрбе бейрес чығылатыттан Камчаткаға балық соботуғар барықтыра. Улахан проект бүттен Сересиске, Тендиске, Ленске районығар мабыттыра, сүрбеға. Мұны ұлысқа, бес ұлысқа, тоғын алтыға. Амы әрдіғағын мабыттыра. Улахамнас барарын командидарға тәбесселер ауыт, басарының өтімдейін. Телефон набутан, он то условия сюге, а галта сюге, бранастане нахту гляди хилдар. Сайгин кенге студионнар үйрәхәр дәбринен практика аһаллар. Манно студион билетин көрүйтүн қаңатар. Жоны кытал тыргы үйрәнәр сатабылын үйрү ягын чочуян идетин иһиттен үйрәтер. Тааттага практикаларын барар студионнары кытта биге устар бөлөк бит көрүстө. Исторический факультет үз курсын устуджона Стас Самсонов бесин сүрбес күнүттен үйрәмөтө сколатыгар таты тагы лицейга практикатын ахар. Бастан технодром ден лагарга баатай Давыт боллагана бүгүннерге англиска тылы диреңетен үйрәтер лагарга сүрбе бес огыны кытта алтыста. Практикатын касы бирдей күнүн анал тетерекке сурунан санааларын тиген күн тиген үйрәгар көмүскөктек. Стас оғылырдун бир тылы дебегистик булбут. Ағас кейіп отақ фінде қабыл бәжанлар бұл көтәрі әп. Аға, оны күнтен күнге олығана хейін ұнық маннық. Аңнетті. Аңнетті әрігін әті. Оныттан үйерер әтім. Оны хейін көпсетер бұл көп. Бәм ғылымден бұл практикату оғылыр күтті алтыған үлелерге опытлыктап. Бу лагерге миссиямден оларга социализация итиктап. Бебелерин кталтыганын ньон. Оттон Афония Ануфриев журналистика салатын бастыгы курсун ситехилэхтик үйрэнэн бүтэрдэ. Оскуола бастын кохонюта кывыгын онню көхтэ кытачыта бүйрэкка сорук турорунан туран кирбит. Практикатын үсне дейлетін устатыгар Афония корреспонденция табылын тағынан өссе устарга таңарғы үйрэнмит. Бэйтэ қаста сюжеті ұңырын таарда білігін репортаж таңытыгар ылтсар. Журналист планы пунктуальный болтақ. Қанда да койтабад, маны эппет бремінергер ұғылыр хедегер қаянды бар болтақ. Атон докторум киһен, колобур докторуна картскага түһөрөн ыйталлар, картскага түһөрөлөр видеого улун ыйталлар. Телевизордан, ха. Унда улана мындык бәбит икер докторуна колобур көрүстөк менен жайбалыйлар. Колобур мен тугары кепсибин, аны кепсен биттек менен докторум Афанасьев Рев татта. Энилер аны кудуктун жайбалаһындар баалар эми. Бу курдук студионнар практикаларын кемигер сүйрөн көтөн буган катан талбыт идеелерин ымпыгын-чымпыгын жиң олоқко билеллер. Жанна Бурмистрова, Афанасий Ануфриев, Саха телевидениете, Татта. Бұл жастағы сақылы соны мұтетенлік бейгі берелер бітін көтіппекі көрінгі анығыз кефирге көрсу қадері.